ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Ad iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nwen ay aytma. Ad iǧɛel akk annect-a merra deg lmizan n lḥasanat-nneɣ, ad ɣ-iweffeq Ṛebbi lɛalamin i ṭṭaɛa-ines, wa ɣ-itebbet Ṛebbi lɛalamin. Ass-agi ay aytma ad nẓer nnuɣ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay aytma, amek i yeḥkem f yiwet n tmeṭṭut, أنه هي من أهل النار. Wa ad d-nbeyyen ay aytma annu d acu i d lketṛa i yettawin ar tmes, walɛiyadu billah. U d wacu ara ɣ-iǧǧen i wakken ad nili d iseɛdiyen deg laxert, من أهل الجنة. Tameṭṭut-agi iḥka-yaɣ-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, annu iḥkem fell-as Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, أنه هي من أهل النار. Ini-as tayi ulac lxir zzi-s. هي من أهل النار. Mbeɛd mi d-ḥkan fell-as, mbeɛd mi s-d-xebbren, mbeɛd mi s-d-beyynen annu tameṭṭut-agi deg ḍḍaher, ولهذا ay aytma, annu linsan ur t-ittɣurru ara ḍḍaher-ines, ur t-ittɣurru ara lɛamal-ines, wa innama illa d acu ara d-yagged, illa d acu ara d-iḥader iman-is, xaṣṣatan ay aytma, aql-aɣ deg leɛwacer. Deg ccher Remḍan, d ccher anda yettḥibbi lmumen ad ixdem lxir. Aql-aɣ nettẓummu, aql-aɣ nqerra Lqur'an, aql-aɣ nettẓalla ttarawiḥ, qiyam lleyl, أعمال خيرية, tigi merra d lxir, anda ara d-iprofiti yiwen, ad d-icnu deg ccher Remḍan, walakin ḥader. Ḥader yiwet lḥaǧa i yellan, izmer ayen ara txedmeḍ merra akka ad k-t-ihudd. ولهذا tameṭṭut-agi, nnan-as-d i Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: Slemt a lxalat, iṣaṭ-akent i teččewčiwemt. Acḥal n lmacayix heddren-akent, ṭṭfemt imi-tnwen. Tkecmemt-d axxam n Ṛebbi, ḥessemt i ccix. Fkemt tameẓẓuɣt, ad tasemt ad tesfaydemt. Wa ad nesfayed merra-nneɣ. Tameṭṭut-agi ay aytma, inna-yas-d yiwen urgaz, inna-yas: Ya Rasul Allah, tella yiwet n tmeṭṭut tettẓalla, tettqeyyim lleyl. Tettẓalla xilla ya Rasul Allah. Tettẓummu xilla ya Rasul Allah. Tettẓummu d letnayen d lexmis, tettẓummu Ɛarafa, tettẓummu taɛacurt, tettṣeddiq, tetthewwin. D tameṭṭut i yellan tesɛa lxir, tettḥibbi ad texdem lxir. Mi ara nxeẓẓer akka i yiwen ay aytma, sawa deg lǧiha n urgaz neɣ deg lǧiha n tmeṭṭut-a, wa innama tayi kan, argaz-agi ḍerken-as, hedren-as tmeṭṭut-agi. Wa innama l'amr am wagi ur iɛni ara lxalat kan. Ya d argaz, ya d tameṭṭut. Ya d argaz, ya d tameṭṭut. D lɛebd i yellan mi ara d-yili d axiri. D lɛebd i yellan akken i s-qqaren, Allah ibarek, ma ca Allah. Ittẓalla, ittẓummu, ittṣeddiq, ittzekki, ittḥuǧǧu, ixeddem lxir, ma'idat Ramaḍan, qufat Ramaḍan, ulac tawwurt i yellan d lxir ur isterteb ara ɣur-s. Walakin ḥader yiwet lḥaǧa. Yiwet lḥaǧa kan izmer ad k-ihudd merra ayen i txedmeḍ. U d wayi i f wacu i ɣ-iḥder Nnbi-nneɣ. U d wayi i d wacu i iwegged fell-aneɣ Nnbi-nneɣ, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fa tameṭṭut-agi, nnan-as: Ya Rasul Allah, tettẓalla xilla, tettẓummu xilla, tettṣeddiq, tetthewwin. Illa annu, ya Rasul Allah, tettaweḍ i lǧiran-is s iles-is, tesɛa yiwen n défaut. U d wayi i d défaut-nneɣ. U d wayi i d-iwi ad nḥader. U d wayi i d aɛdawen-nneɣ. U d wayi i d aɛdaw i yettawin, ɛiyadu billah, ar tmes. Iles. Iles-ayi, ayetma, am uzrem. D ssem. D wayi i d-ittawin taɛdawit, d wayi i d-ittawin lexṣuma, d wayi i d-ittawin aferriq gar leḥbab, gar lǧiran, gar leɛmum, gar urgaz d tmeṭṭut. Yewɛer, ayetma, iles-ayi. D wayi i yetthuddun leɛmayel n lɛibad merra. Nnan-as: "Ya Rasul Allah, illa annu tettaweḍ i lǧiran-is s iles-is." Iqseḥ yiles-is, iqbeḥ yiles-is, tjerreḥ, tettaweḍ, tettadu, tqebbeḥ, iwɛer. D acu i s-yenna ucbiḥ Nnbi-nneɣ? "لا خير فيها، هي في النار." Wellah ma tesɛa lxir, ulac lxir zzi-s. "هي في النار." Tayi attan, walɛiyadu billah, ad tečč s tmes, ulac lxir zzi-s. Mi ara d-iwali akka yiwen, lɛebd i yellan ittṣeddiq, ittẓummu, ittḥuǧǧu, ixeddem lxir, wayi merra d lxir. Umbeɛd, ulac lxir zzi-s. Ulac lxir zzi-s, ya Rasul Allah. U d lɛebd yellan من أهل النار، من أهل النار، naɛam. D imawlan n tmes, walɛiyadu billah. Nnan-as: "Ya Rasul Allah, yiwet n tmeṭṭut ur tettẓumm ara xilla akka-yi, ur tettṣeddiq ara xilla, ur txeddem ara lxir, txeddem ayen i s-d-ifreḍ Rebbi lɛalamin kan, tettẓummu Remḍan-ines kan, ma yella i wid anda ara ttzekki, ad tzekki, tettẓummu ṣṣalawat-ines lxems kan, ur teǧhid ara akka-yi, ur tenciṭ ara, ur teqwim ara." غير ذلك، إلا أن يا رسول الله، tayi ur tettaweḍ ara lɛibad s imi-s. Ini-as: "هي من أهل الجنة. هي من أهل الجنة." Bimeɛna annu, ayetma, d acu ara ɣ-d-ismekti akka annect-ayi? Ad ɣ-d-ismekti akka annect-ayi, ayetma, yiwen lḥadit n ucbiḥ n Nnbi-nneɣ, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, صلى الله عليه وسلم. Annu inna-yasen yiwen wass: "أتدرون من المفلس؟" U d wayi i nettaggad merra-nneɣ. U d wayi ilaq ad naggad merra-nneɣ. Ccher leɛwacer, ccher n lxir, aẓum, قيام الليل، قراءة القرآن، أبواب الخير، الصدقة. الله يبارك، ما شاء الله. فرصة للمنافسة وللسباق إلى الخيرات. D lḥaǧa lɛali, walakin ilaq ad nḥader yiwet lḥaǧa. Inna-yasen: "Ya Rasul Allah," inna-yasen Nnbi عليه الصلاة والسلام: "أتدرون من المفلس؟" Menhu i yellan akken i s-neqqar nekni, menhu d acumer, win i yeccumren? Nnan-as: "المفلس فينا يا رسول الله من لا دينار له ولا درهم." D wayen i tenqes neqqar nekni, win i yeccumren, win ad iwten afus-is ar lǧib akka, ur yettaf ula d kra. Nnan-as: "Wayi i d lmuflis ɣur-neɣ ya Rasul Allah." Inna-yasen: "Mačči d wayi i d lmuflis. إنما المفلس aḥeqqani، المفلس من يأتي يوم القيامة بجبال من حسنات." Iwsa-d yawm lqiyama, iwwi-d did-s idurar n lḥasanat. Ittẓummu Remḍan, letnayen d lexmis, Ɛarafa, taɛacurt, ittqeyyim lleyl, tarawiḥ, iqra Lqur'an, ittṣeddiq. Allah ibarek, ma ca Allah. Iwwi-d did-s lxir, Allah ibarek. Illa annu kan, inna-yas Nnbi, إلا أنه شتم هذا وقذف هذا وهتك عرض هذا وسرق مال هذا. Isubb wa, ixdeɛ wa, ičča wa, ihḍer f wa, ulac d acu i yeǧǧa. Iles-ayi merra ijmeɛ-it-id. Mi ara d-yas yawm lqiyama, yesɛa ixṣimen. Yesɛa ixṣimen, yufa-d yesɛa ixṣimen. Ixṣimen-nni ara tesɛuḍ yawm lqiyama, iwi-d s wacu ara n-txellṣeḍ. S wacu ara n-txellṣeḍ? S lḥasanat-inek. Fa inna-yak Nnbi-nneɣ: فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا من حسناته. Adrar-nni n lḥasanat-nni i d-iwwi akken, ad s-id-rren ɣer lqaɛa. Ad s-id-ssefsin, ad s-id-rren ɣer lqaɛa. حتى إذا فنيت حسناته. Fukent lḥasanat-ines. S lqewwa yesɛa lketṛa n yexṣimen. Ihḍer f wa, isubb wa, iṭeyyeḥ wa, ihḍer-as awal n diri i wa, iqbeḥ d wa. Mi fukent lḥasanat-ines, mazal yesɛa ixṣimen. Amek ara ɣen-ixelleṣ? قال صلى الله عليه وسلم: فتعطى له سيئاتهم. Sɛiḍ ara lḥasanat ay txellṣeḍ, ad k-d-ɛebbiɣ sseyyi'at-inu f uɛrurt-ik. حتى يكب في النار, armi d ayen ikcem ar tmes, والعياذ بالله. Twalam ay aytma, annu iwɛer lḥal ay aytma, ma ad iruḥ ar ssuq, wa d-yawi, Allah ibarek, sin iqeffa akka, ma d aqeffu-nni, sin iqeffa-nni qerṣen. Wa d-ilḥeq ad n-yefferɣen. Ayen i tenɛeṣṣabeḍ merra, ayen i thembreḍ merra, ayen i tectahdeḍ merra, ayen i tɛettbeḍ iman-ik merra, fi baṭel. Iruḥ rriḥ fi rriḥ. Anagar tɛettbeḍ iman-ik. ولهذا iwelleh-aɣ Nnbi-nneɣ عليه الصلاة والسلام: رب صائم ليس له من الصيام إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس له من صلاته أو من قيامه إلا السهر والتعب. Lɛebd yellan ad iẓẓal ttarawiḥ, ad iqeyyem llil, ayen ara d-inɛetteb ikul ur ittawi ara lajer. U ma yella iwi lajer, illa anda ara anif deg lǧiha iṭen. ولهذا Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم iwelleh-aɣ wakka annect-a, iḥder-aɣ. Muɛad bn Jabal, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas, werri-yi-d yiwen lɛamal, yiwet lxedma ad tt-xedmeɣ, ad yi-yerr Ṛebbi ar lǧennet, u ad yi-yessebɛed Ṛebbi f tmes. يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الله الجنة ويباعدني من النار. Werri-yi-d yiwet lxedma kan ad tt-xedmeɣ, ad yi-yerr Ṛebbi ar lǧennet, d ayen i nebɣa, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi deg imawlan-is. Wa ɣ-issebɛed Ṛebbi f tmes, d ayen i nebɣa, ad ɣ-issebɛed Ṛebbi fell-as. Ini-as: aql-ik tṭelbeḍ lḥaǧa yellan meqqer. Sselɛa n Ṛebbi ɣlayet. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ini-as: atan teṭṭalabeḍ lḥaǧa yellan meqqer, ولكن يسير على من يسره الله. D lḥaǧa yellan teyser i win i yessiyser Ṛebbi lɛalamin. Ad tɛebdeḍ Ṛebbi ur s-txeddmeḍ ara crik, ad tẓalleḍ ṣṣalawat-inek, ad tẓumeḍ Remḍan-inek, ad tɛeddiḍ zzakat-inek, ad tḥuǧǧeḍ axxam n Ṛebbi ma yella tzemreḍ. Ad k-d-werriɣ tiwwura n lxir. Yenna-yas: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Wa d lferḍ yellan ifreḍ-ak-id Ṛebbi lɛalamin. Ṣṣalawat lxems, Remḍan, zzakat, lḥeǧǧ. Walakin ma yella tebɣiḍ ad k-d-werriɣ tiwwura n lxir. ألا أدلك على أبواب الخير؟ قال: بلى يا رسول الله، الصوم جنة. Ṣṣawm d ayen ara k-isbeɛden f ubrid n cciṭan, u d ayen ara k-iqerben f ubrid n Ṛebbi, d ayen ara k-yawin ɣer rriḍa n Ṛebbi lɛalamin. والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Deg kter yiwen deg ṣṣadaqa, d lḥaǧa lɛali. Ttekksen-d sseyyi'at, akken i ssexsayen aman times, akken lḥasanat كذلك. إن الحسنات يذهبن السيئات. Lḥasanat sruḥayen sseyyi'at. وصلاة الرجل في جوف الليل. Taẓallit n urgaz deg yiḍ, lɛibada-ines. ألا أدلك على عموده؟ عموده وذروة سنامه. Ma ara k-d-wriɣ lḥaǧa i yellan d winna i d lsas. قال: بلى يا رسول الله. قال: عموده الصلاة. عموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال له: يا معاذ. ثم yenna-yas Nnbi صلى الله، ثم yenna-yas Muɛad رضي الله عنه, yenna-yas Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: يا معاذ, yenna-yas, iṭṭef akka iles-is akka, yenna-yas: ḥader wa. ألا أدلك على ملاك ذلك كله؟ Twalam lxir-ayi merra? Wi d lxir merra? Ṣṣalat, ṣṣiyam, zakat, ḥeǧǧ, ṣṣadaqa, صلاة الرجل في جوف الليل. Wi merra d lxir. Yenna-yas: ma yella tebɣiḍ ad k-d-werriɣ ayen ara d-imelken akka annect-ayi merra ur k-ittḍiɛ ara. Ad s-tɛeṭṭeẓ, ur k-ittruḥ ara lajer-ayi. ملاك ذلك كله, ad t-id-tmelkeḍ ur k-ittruḥ ara, ur k-ittekkes ma d yiwen. قال: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه فقال: عليك هذا أو إياك هذا, balak wayi, ḥader iles-ayi. فقال معاذ: وهل نؤاخذ يا رسول الله بما نتكلم؟ قال: ثكلتك أمك يا معاذ. Nna-s: wah ad nettwaḥasab f wayen i nhedder? Yenna-yas: ثكلتك أمك يا معاذ. ثكلتك أمك, yeɛni texser-ik yemma-k. D lexsara tameqqrant. وهل يكب الناس على وجوههم في النار إلا حصائد ألسنتهم. Yenna-yas: wah d acu i yessekcamen ar lǧahennama, ar lǧahennama d lketra annect n yiles? D iles i yessekcamen ar lǧahennama d lketra, wala leɛmal yiṭen. Ulac ayen i yettawin, walɛiyadu billah, ar lǧahennama akter yiles. Akter yiles. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: kul mi ara d-ikker bnadem, إذا أصبح ابن آدم، إذا أصبح ابن آدم قالت له جوارحه, allen-is, ifassen-is, imeẓẓuɣen-is, leǧwareḥ-is merra: اتق الله فينا، إنما أنت فينا, agged Rebbi zi-neɣ. فإن اعوججت اعوججنا وإن استقمت استقمنا. Ma yella tɛewjeḍ, ula d nekni ad nɛewj. U ma yella tqewmeḍ, tseggmeḍ iman-ik, ula d nekni ad nqewwem. Agged Rebbi fell-aneɣ, zi-neɣ, ur nettekcam ara ar lǧahennama did-k. فقال صلى الله عليه وسلم: إن المرء ليتكلم بكلمة، بكلمة لا يلقي لها بالا يلقى في النار 70 خريفا. D yiwen umeslay kan akka ɣef d-iṭeyyer akka-yi, ur s-ixeddem ara leḥsab, tjerḥeḍ akka-yi i yemma-k, tṣubbeḍ i yemma-k, tesfeqɛeḍ i yemma-k. D ameslay kan akka-yi, ki Rebbi ar lǧahennama 70 خريفا، 70 سنة, acu ur s-txeddmeḍ ara leḥsab. Aql-aɣ deg ccehr leɛwacer, ay aytma. I wid, ay aytma, ulac lḥaǧa s wacu ara neḥrez, ad neḥrez lxir, lxir-ayi merra, s wacu ara neṭṭef ilsawen-nneɣ. Yiwen yemma-tneɣ, yenna-yak: a ccix, wellah lɛibad-ayi ma anda ihḍu Rebbi. Anda ihḍu Rebbi, wa ɣ-d-ihḍu Rebbi. Ur neɛlim ara d acu i ɣ-yuɣen deg ccehr Remḍan-ayi. Yenna-yas winna: a lebla, rwaḥ-d neɣ ad d-aseɣ. A lebla, rwaḥ-d neɣ ad d-aseɣ. Yenna-yak yufa la ccan n weɣrum. Yenna-yak ikker-d, yenna-yak d ara truḥ ad provokiɣ wiyaki. Iruḥ izwar-asen. Ɛeyṭen-d fell-as, wa isubb-it-id, wa ilɛen-it-id, wa... Iwac? Iwacu i nettḥibbi lebla? Iwacu i nettḥibbi lhemm? Iwacu i nettḥibbi ad nekkes lḥeqq waytmaten-nneɣ? Iwacu i nettḥibbi ad nečč lḥeqq waytmaten-nneɣ? Wayi d liɛtida, wayi d ḍḍulm, wayi d lbaṭel. Akken llan kra waytmaten-nneɣ, ula deg lǧameɛ, ula deg uxxam n Rebbi, nettḥibbi ad nečč lḥeqq waytmaten-nneɣ. Iwacu a yemma ad taseḍ ad tẓalleḍ lmeɣreb, wa tɛelleḍ tasbiḥt-inek, wa tɛelleḍ taẓerbit-inek, wa truḥeḍ ad teččeḍ, wa twaliḍ ad trizirviḍ amkan-ik? U yemma-k mi ara d-yasen, ur ittaf ara amkan anda ara d-iẓer. بأي حق? Aql-ik teččiḍ lḥeqq n yemma-k. Ula d yemma-k-nni daɣen ibɣa ad d-yas ɣer ṣṣef lewla ad yawi lajer. Lajer-nni ur t-ilḥiq ara. Menhu i t-iččan? Ičča-t si flan. Iɛell tasbiḥt, iruḥ axxam ad d-ičč bya, iqqel-d yufa amkan-is ittwarizirvi. بأي حق? Ur k-ismiḥ ara la Rebbi, la Nnbi, la leɛqel, la yiwen ur k-ittsamaḥ. بأي حق ay aytma? Nebɣa ad nekcem ar lǧennet merra, ad ɣ-ijɛel Rebbi d imawlan-is. Walakin ma nebɣa ad nekcem ar lǧennet, ilaq ad nṭuɛ Nnbi-nneɣ. Wa Nnbi-nneɣ d acu d-inna صلى الله عليه وسلم? Inna-yak: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. Ar wellah ar tkecmem merra-nwen ar lǧennet, anagar win i yebɣan ara. Nnan-as: يا رسول الله، ومن يأبى؟ Menhu d win i yebɣan ara ad ikecmen ar lǧennet? قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Win ara d-iṭuɛen Nnbi ad ikcem ar lǧennet, win ara d-iɛṣun Nnbi ad ikcem ar ǧahennam, والعياذ بالله. Nebɣa merra-nneɣ المنافسة إلى الخيرات, d lxir, ad taẓleḍ ɣer ṣṣef lewwel, walakin awi-t-id akken i s-qqaren s lǧehd-inek. Awi-t-id s leɛtab-inek. Wa i s-qqaren المنافسة إلى الخيرات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Nebɣa ad nekcem ar lǧennet, ad tt-nekcem s leɛmayel-nneɣ. وتلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Mačči s tiḥila. Ti qqaren-as tiḥila. Mi ara trizirviḍ amkan deg ṣṣef lewwel deg lǧennet, wellah ma trizirviḍ-t. Illa win ara rizirvin amkan-is deg lǧennet, ay aytma? Yiwen ur izmir ad rizirvi amkan-is deg lǧennet. Tebɣiḍ ad trizirviḍ amkan-ik deg lǧennet s lɛamal ṣṣaliḥ, mačči s tiḥila, ay aytma. Mačči s lexdeɛ. Ad ɣ-d-ihdu Rebbi, ay aytma. Ad ɣ-d-ihdu Rebbi, wa ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iṣleḥ Rebbi, ncallah, ad iqbel Rebbi fell-aneɣ aẓum-nneɣ, ad iqbel Rebbi fell-aneɣ lqiyam-nneɣ, ad iqbel Rebbi fell-aneɣ ṭṭaɛa-nneɣ d leɛmal-nneɣ ṣṣaliḥa. Tella yiwet weltma-tneɣ, tesɛa yelli-s d tamuṭint, tehlek lkunsir, عافانا الله وإياكم, teṭṭalab-ikum-d dduɛa, ad s-d-iceyyeɛ Rebbi ccfa. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. Akken kadalik, ay aytma, illa yiwen d yemma-tneɣ dagi deg lḥi, Iɣil Aɛẓuy, d amuṭin, azekka ad ixdem l'opération deg wul-is, iṭṭalab-ikum-d dduɛa. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه وأن يرده إلى أهله سالما معافى. Ad t-icfu Rebbi, u ad t-d-irr Rebbi axxam-is بخير على خير. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.